Shalom, hudul bahamu. Huria nina holongan itu hatta Yesus Kristus tabuk kama parmengguata song ni ruas na dibagas tabe tapay huti hukma ibadata di manugok nyaron marhite live streaming tapuji matu hatta marhite edde nomor 527 ayat 1 dohot ayat 2. Marhite-hite gori di bata ama, doh gori ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh gori to di purbadia, na tumo palangi doh tanoon. Amen. Bang sona mardalani di bagasan hahulomon, marnida sada panodang na bolon, bistar do sada panodang di akka na maingani tano na nilingguman ni hamatean. Marangoman bangsom rosian lomona di ari parporanganmu, marpahian habadiaon songon nabur sian apuan ni ados torang rotuho porangamu aka nauposo haleluya. Haleluya. Martang yang mahita Ale amanami, amani Yesus Kristus Tuhan nami, natubu di huta Bethlehem, saya pinuji magwarmu na badiay, ala naong ditikir ho hami bangsom, ditugu-tugu hodo hami sian haholomon tuhatiuron, jala dipadumu hodo hami, nadiholong ni roham hian, gabe saur muse dohot ho, guk halalas ni rohado hami alani i, saya jalo mahamon letion ni rohanami, naong tinopokmu marhiti-hiti anakmi. Amin. Mari dihita siang nomor 571 ayat 1.
Catangihun mapatit ni debata di minggu tasadarion. Di mana tersurat di 2 Musa 20 ayat 4 dohot 5. Jang jadi bahinommu diho gana-ganaan manang sumas-sumanan dia na di banua gijang nang di banua nang di torun tanoon rodina di bagasan aik na di torun di tano. Dang jadi ho marsobatu nasida manang uluam munasida ayaw do Jehovah de bata parrimas na mga luluhon hajahatun ni ama-ama tuak ka anakna rodi sudut patuluhon dohot paupaton akka na sugoroha diaw atong rak mangidugugo mahita turu penubeta mangulahon na ubar tu patik nai ali Tuhan de bata say pargugoy mahami mangulahon na ubar tu patik mi. Amin. Mari dihita sian nomor 421 ayat 2. Tatopotima dosata tuarupan debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na patupahon hasisan ni dusa di hami halak nadangolon marhite-hite anak kaholongan di roham sai asi roham di hami akan amangarsakko dosa nami sai sahapi matubagasan rohanami hasisan dosa nami i leho matu hami todim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asahot rohanami marhapor siaw laho manggotapon nasa dosa dohot rohapor tibion asa upasatami diri nami tuho gabe pilihan na mangolu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi maha tabaga-baga taringa tusahin dosatta. Roh maha mutuau asa mengulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah tung surarada dosa muna songon abi bunga dadap
botardo bahenoku songon itak nang perara songon abit hasuba gabe songon hapas domuse hasangapo ma di debatana di kijang. Amen. Mari dihita sian nomor 600 sepuluh ayat 1 ayat 2. Turpuk epistel di minggu tasdarion iman atas surat di Yesaya 61 ayat 10 diujungi di Yesaya 62 ayat 3 songon nasomal tajahama marsika soring. Marlas ni roha si tutu duau di bagasan Jehova. Marolo-polo dotor dikku di bagasan di batakku. Ainunga di solukku tuau akka ulos hatuaon. Baju hati goran dihohosot tuau songo pangoli namar bulang-bulang mangaraduti halimunon jala songon oroan nang hinohosan ay songon tanoon manubuhon suan-suanan jala songon armak napasibur tubu boni na sinaburhon tusi ikon songoni pertubuan ni Jehova hati goran dohot puji-pujian di hadapan ni dok ala di Sion dang terbay nausip jala alan Jerusalem dang ulau popoman pay mabistar hati goranna songon sodang ni mata nyari jala hatuanna songon sulu-sulu namar si gorgor. Jadi idion ni akka bangso parbegu mahati gorammu jala luhut akka raja hamuliaonmu jala ikon marguarhon goar nasianho di parbuaon ni pamangan ni Jehova. Jadi gabi tupal hamuliau madiho di tangan ni Jehova jala tupal haraja do tangan ni batam ido sahakna martua do akan atau mangion hatani di bata jala nau peoksa. Amin. Mari dihita sian nomor 715 ayat 1 dohot ayat 2.
tahatidak kemaha porsiaw te songon na hinatindak kun dungat ta saha porsiaon di sadok portibion rak mahita madok. Au porsia debata Jehovah ido ama pargogo na sudut tusan na tuma palangi doh tano. Au porsia Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tinubuan si Maria naga bagabea siato di porbadia adorang suabubuan ido tuhata na tuwaon na bernit di pangumuman di silatus na mate terpazal do ibara di hau pinar silang na tua toru during tanom na mulak mangulu di hari paturuhon na naik tu surgo lahun tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana so tanoon mangumiha na mangulu doho na mate au persia di porbadia jala adong sada huria na badia huria topan yala Kristen akan badia do dihaisan dosa do dihatai na mandok mulak mangulu doso dan ha na mate do yang uluan na sura suda amin. Shalom. Sipataka sontik ting di minggu tasadarion minggu dung ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus tanggal 27 Desember 2020. Halaman tolu poin paduahon. Parpunguan bodari ujung tahun. Di hari Kamis tanggal 31 Desember 2020 patu paon ni huriata do parpunguan bodari ujung tahun 2020 di Garejaon masuk pukul 10 onom WIB dohot pukul 10 sia WIB na disiarhon secara live streaming YouTube jalalaos begota madisi wajah haberit manang barita jujur tahun Kuria HKBP Bandung Barat 2020 dohot laporan singkat keuangan HKBP Bandung Barat 2020 Sude mahita mandohoti acara parpungoani jala ganuk mahita manongoson akka peleata sian ganuk keluarga tu situawik manang ditransfer tu rekening gereja. Poin patuluhon tahun baru keluarga pukul 00 WIB. Di hari Jumat tanggal 1 Januari 2021 patu paon ni huriata do kebaktian tahun baru pukul 00 WIB di tonga ni bagas ganup jala acara nungga di parede huriata marhite situawik manang di share marhite WA group sude mahita mandohoti acarai jala ganup mahita manongoson akka peleata sian ganup keluarga tu situawik manang ditransfer tu rekening gereja. Poin paopaton minggu tahun naib baru di hari Jumat tanggal 1 Januari 2021 patu paon ni huriata do minggu tahun naib baru di Garejaon masuk pukul 10 WIB na disiarhon secara live streaming YouTube sude mahita mandohoti acara parpungoani jala ganuk mahita manongoson akka peleata sian ganuk keluarga tu situawik manang ditransfer tu rekening gereja. Poin paonopon padidion nabadia. Na di hari Sabtu 26 Desember 2020 di Parmingguon pesta Natal napaduahon nungga di patu pahuriata padidion nabadia tu anak dohot boru ni huriata toropna 10 tulu halak. Saya anggiap ma gabe anak na denggan nasida di adopan di debata jala ibur magodang di bagasan hahipason tujoloan ni ari. Halaman 5 poin 14. Selamat ulang tahun. Today parhalado dohot ruas ni HKBP Bandung Barat pasahaton
Selamat ulang tahun tu namar ulang tahun di bagasan mingguon mulai sian sadarion Minggu 27 Desember 2020 sahat tu hari Sabtu naro tanggal 2 Januari 2020 sada. Saya dipasu-pasu Tuhatta manasida nama ulang tahun ini di bagasan hipason huhut silehon di Tuhatta tunasida gajang ni umur. Songonima sipatakason tikting dihita di minggota sadarion. Mari dihita sian buku ede 574 ayat sada laus papungu pelian. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta nahi naholongan saat mahita namanangihon barita nauli di mingguta sadarion imana tersurat di pesalmen manang Mazmur 140 memukasin ayat sada 1 ayat 14 hujahama dihita. Haleluya. Puji majahoba hamu ali akas sian banua gijang. Puji hamu ma ibana diaka banua gijang. Puji ibana sudi hamu ali akas suru-suruanna. Puji ibana sudi hamu ali aka paranganna. Puji ibana ho ale mata nyari dohot bulan. Puji ibana sudi hamu ale bintang akka namar sinodangi. Puji ibana hamu ale akka langit ni langitan. Dohot hamu ale akka anak ni atas ni langit. Ikon pujion nasida maguar ni Jehovah. Ay madokon ibana jari tartopa manasida. Jala ibana pahot akka nasida rudi saliling-lilingna. Di bahed dosa da aturan jaladang halau sasa. Puji majahoba hamu ali akka sia tanoon akka binatang di laut rudi sudi akka lung. Ho ali api dohot abolas rudi timus haba-haba napasauton hatanay. Hamu ali akka dolo do sudi akka rubian. Hamu ali hau akka namar parbui rudi sudi hau ares. Ho ale binatang dohot sudi pahapahanan akka gulomit rodi akka pidong na marhabong. Hamu ale akka raja ni tanah ondo sudi akka bangso. Hamu ale akka panga
pangarajai ro di sudi akka panguhum di tanoon. Hamu ali akka doli-doli dohot na marbaju pe, hamu ali akka na tua-tua rab dohot akka na bajar. Ikon pujun na sida magwar ni Jahuba, aisa sada gwar naido na tibbul, diatasi hamu liaon naido tanoon dohot akka langit. Jala ibana patibul sada taduk di bangsonai, bahen puji-pujian di sudi akka na nyasianna, diakka anak ni Israel, bangso hasol hoton nai. Haleluya. Ido sahana. Hurian itu hatta na hinaholongan sudiru hita makalomohon asa terpuji hita di bagasan ngulut tahun. Ahape tapatupa di patupa jolmado asa sangap ibana jala terpuji ibana di torok palak. Lu jadu hita puas pais pahai pahulu mengaluri ngulu-ngulu siganopari pasik kolahon anak kota dengan harapan, dengan cita-cita dan tujuan sadok bitiki naune sugut marsangak mahita ala hasea akka anak kota gelekta. Jala di tonga-tonga nguluta mulu terpuji hita tutu ima sera pasu-pasu natung macai mabaik kita marlas niroha duhut marulu-pulu. Alai justru sebaliknya tung macai hacik do pak kelalan ni halak mulu so diargai ibana di tonga-tongana mulu marlea ibana di bagasan parangulunna jaladang tahalomohoni masa diganup akka ulauta. Danak nasi toktong mendapat pujian sian naturasna pasti do akan terpacu untuk meningkatkan prestasi na di jaloni ibana na dapat ibana siap persikolanna isarani tahunon ibana juara 2 alairo naturasna bagus nak tingkatkan lagi saya akan kasih hadiah pasti dia akan terpacu lagi untuk merebut bisa menjadi juara 1 untuk tahun-tahun berikutnya. Dairo songonido nang akkaina apalagi di zaman koronon hati-hati roh hita makatai ay mulo ridok tu seda ina ay harus songoni ridok rupani pajupang dok seda ina masih lawasan horasina ay songonna tabba momok go werengin nang niok kan ibu tu hamu do songod dia pamerengna alai mulo ridok kodo aduh inang kamu kelihatan sepertinya semakin langsing hari ini. Nah tapi saya tonga dak songoni alai terbahari dok konak kainai amang ini bisa aja sudah do kita makalamon akka ina pe akka ama pe pasti do menginginkan supaya kita dihargai dan dihormati ketika kita mempunyai nilai lebih kita ingin dipuji dan disanjung ido nguluni jolma alai adong do jolma holan nagila hormat alai dangulo makhormati halak naing di parsangapi alai dangulo maparsangapi donganna pengen dipuji tetapi enggan untuk memuji kelebihan orang lain ngabaga markabaya tonginatai imere-bereng ngone kabayanai hapi ala baga go dang buibana songoni nani pica buraya tidak inna dang lomorohana ujago odengka kalak senibana ima hajol maun ima ngulutta siganopare jala meragam sifat-sifat ni hajol maun bui taida di bagasan ngulutta natado pinoengon alayang go tu debata hama kamenang dangna gir-gir dipuji debata ubahin na dipangiro hitai kum memuji ibana di bagasan ngulutta. Sebab Tuhan itu bukan seperti anak-anak yang harus dipanggar, yang harus disanjung supaya manusia memuji dia dalam ibadah dan kehidupan sehari-hari. Dao, alay-alanya aduh. Karena memang Tuhan kita itu sungguh layak dan pantas untuk dipuji. Anggo pamujian di Jolmado terbatas di temporer di sadetiki boydo lomoro hani ruasnya kay badung baraton mangida padida si majutak
lomo rohak mengide perditei ala siswi tu lomo rohana ala ini sadetiki adok pak kataya kuna so pastur hamuna dohona muna do tok menyalau sanoni. Itulah manusia, tetapi Tuhan tidak menginginkan pujian yang demikian. Ketika kita mendapat berkat, kita datang ke gereja. Ketika kita mendapat kesehatan, kita memuji Tuhan. Tetapi ketika sesuatu terjadi dalam kehidupan kita, roh parsahitun, roh nasohina lemoni roha, saat itu juga kita berbalik mengatakan tidak perlu lagi beribadah, tidak perlu lagi memuji Tuhan. Ditikis roh corona ina maringgas na roh tu gereja ganup hari minggu margati-gati do kabayan ina ton sonari semi Prancis minggu na roh semi hadang na minoto mulai segijang warna pink satu kos kaki nabi kubu warna pink alai kola roh corona dot akan asing alasan na rodang buiro tu gereja alai ditongan ibagas nabi martangiak pibana dakya kan tidak bisa ke gereja. Katanya, ingot hamak kamang hamak kan itu ngan ibagas tohoro nek kamu beribadah, dang boy gude hani naik Saudi persi tu mun na minggu. Alai ingot mulu marsi paulo ulado hori tongan ibagas unang ro. Siapa ingot ni Tuhani? Kita diingatkan sekarang sekalipun kita tidak bisa datang beribadah ke gereja, tetapi yang namanya beribadah setiap hari minggu itu adalah kewajiban dan itu harus kita laksanakan. Dimanapun dan kapanpun, apapun persoalan kehidupan kita, memuji Tuhan setiap hari minggu itu adalah mutlak bagi orang percaya. Buah kamu kenang di tongan ibagas, marsitu Tuhamu memuji di bata. Patu duhuk kamu mulu dipengok pemarhiti tikting leok kamu hamole tu niruhamuna dang nagila hepeng huriai dang nagila hepeng di bata alai babua. Nau diramuti di batah kita melua siak koronon di tahun nanek salpohonot dari 2020 ingot pabahenamu tu di batah ido jadi dak pula rosit tu mengido-ido itu tongan di bagasmu hosa diri ikorro pasahaptoni omma perbuini partangyangon nami lo sedie le kodak tuki manggarar pabahenan di batah di tongan ngulutta ingot. Tetapi Tuhan mau mengajari kita dalam setiap keadaan, sekalipun kita menderita sekarang dalam keadaan situasi sulit, tetapi kita harus memberikan yang terbaik untuk Tuhan. Amin. Kunir tong pos niroha diarupan ni debata. Hamunak kadamang do dainang dimulai do nak turpuhon marhiti padohan haleluya. Siap bahasa Ibrani Hallel dan Yahweh. Hallel itu adalah memuji. Dan Yahweh itu adalah Jehovah debata. Puji Jehovah, puji Tuhan. Asa bohi tanah muji debata tu na perjulu adong dua hal na perlu singototta di minggu sadarion. Na perjulu tadajo isi do debata. Kenal dulu siapa itu Tuhan. Moloroho tu gereja memuji debata alai dang ditadaho debata. Si paula-ula do perminggomi alai molodung perjulu ngai tadaho de bata dak pola disosoi halak biho ikokko sadiri ro nang komarsoba tu di bata baik itu di rumah baik itu di gereja. Oleh karena itu pertama sekali kenal dulu siapa itu Tuhan dalam hidupmu. Iso de bata di bagasang ulum asa unak kolos songon pangalahon izolma ay mulu sugari do halak batak presiden si Jokowi sudiru hitan yang menada martodok tibana ayah pala hamidobi apala opung ngami martino dohomma hamidobi alay alame meti berdiri 5 juta hon sugari misalkan adong rupani bogus manang nasong udiep leari berkalak sudiru masih posisi ay seminoto mang nasi 5 juta sedia ini nah tapi saya hitungnya 10 Ima hajol mau tadda Soekarno dang di halo mahod debatahi tamana debana tadda Soekarno karena kita hanya ingin mengetahui dari orang ya kita ikut-ikutan ke gereja kita datang beribadah jangan kita harus mengenal secara individual secara pribadi bagaimana perjumpaan kita kepada Tuhan totu dimulai dari sianaka panadota kesaksiata si ganopare buado
takas dope adong pabbahenan dari bata direjumi ho di bagasang ulung dihilala ho dope pangaramotun dari bata di masa pandemion di boto ho dope di bata nasi toktong di labung mo madongani ho di situasi sulit na masaon mulu adong dope di roham tadama pabbahenan pasti kamu akan terdorong untuk memuji Tuhan. Alanido Huriah HKB Bandung Barat terpanggil untuk mengenal Tuhan lebih dalam. Panadeut kulam takas unak kulat tanda-tanda songoni, tetapi perkenalan dan pengenalan kita kepada Tuhan begitu dalam. Asa marhite natatadde bana gabi buima tapuji do tapasangap warna di bagasan mulutta. Tadda mawiana marhite kapabahinanna di Portibion. Ay mulut tabereng sian segi ilmu manang pengetahuan ternyata bumi ini hanya sebesar biji kelereng dibanding dengan galaksi-galaksi yang lain yang berada di jagat raya ini. Satu saja dari jutaan galaksi itu tidak berjalan seturut dengan perintah Tuhan, terjadi benturan, maka kiamat terjadi. Bumi hancur. Alai isiru nama ngaramuti, isiru nama baik perdalanan ni, sodukun ni sada kuaso nama nopa Portibion ima debata. Jadi menutup tarokpe bues ni Portibion ini tidak ada apa-apanya dibanding dengan planet-planet yang lain yang lebih besar. Tetapi kita di dunia ini bisa menikmati kebesaran Tuhan. Hanya sebesar ukuran yang paling kecil sekarang, ukuran nano atau ukuran mikro. Virus corona ini bisa meluluh lantakkan dunia ini. Bayangkan apabila 1000 kali lebih dari situ besarnya musibah yang datang ke dunia ini, bagaimana keadaan kita? Tetapi ingat, ketika itu terjadi semuanya itu tidak lepas dari pengetahuan Tuhan. Bohado bertahado akka bangsoki lam jonok go akan hutopai mulu masa kana masih manang justru sebaliknya. Tetapi yang saya lihat di sini yang datang ke gereja sekalipun dilarang datang beribadah, saya yakin ini adalah pertanda baik bahwa memuji Tuhan melebihi yang lain, melebihi ketakutan kita terhadap virus COVID-19 ini. Puji Tuhan. Dapok mematuam sian hapor siomi dak siapa dita si majutak sian debata. Imana perjulu hamuak kamanginang. Napa dua hundak kenin asa memuji debata kita tadama pabahinanna. Perbuatan-perbuatan Tuhan di dalam kehidupan kita. Alana jok-jok do songo bangsa Israel nakpe di tonga-tonga nasida di bata madongani, tetapi mereka tidak mengenal, mereka lupa dan ditadda di bata alana suni taddani zulmai Roma di bata pataddahu dirina tuhita berinkarnasi imatai deho di bukit detai gabi jol mama di bata, supaya kamu tidak lagi mengatakan saya tidak mengenal Tuhan. Tetapi Tuhan sendiri datang memperkenalkan dirinya dan dia sekarang berada di tengah-tengah kita. Itulah Immanuel debata dongata. Luar biasa perbuatan Tuhan itu bagi kita manusia ciptaannya. Debata sadiro patadahu dirina dilului ditogu jala ditodoho asa malua asa selamat kita jala unang arong namago nanggo sadabe akan aniasianai. Alani iman tapi setahun di pesta Natalon nunga seorang bemesiasi nunga di inganat tabe nunga di ngulut tabe jala nunga di rohatta ima Kristus Yesusi tasobba maibana tapuji magwarna jala taulaho ma nanirokna unang songo pangalahon ni zolma lupa kacang akan kulitnya ay jok do pangalahon ni zolma ditikki pogosi bana guguhian ibana martangyang renggasian ibana tu gereja alai dong mamora lupa ibana di sudi ditikki sorong anak kona saya nama
guguni bana martang yang mengidu pas-pasus ya dibata asa dilehon danak ditongani keluarga nasida asa dililiti adorra alai hola maranak marburu marianakon justru la imam abban ibana dupa ay wasa nang robe hutu gereja omak ni cita ronggal ima damang namar pese-peseon inna ima damang nama jaga pahupon inna kajok-jok do hita songoni hapi dak tengok ditiki manangyak kuni hita asaro. Jangan jadi ketika berkat Tuhan datang itu yang menghambat kamu memuji Tuhan. Odo na perlu si jaga honota. Alai semakin datang berkat, mari semakin kita semangat memuji Tuhan. Koni dotto. Lam ro pasu-pasui, lam doras pemujummu, persobahonommu turibata. Alani na dui majo perlu si udah honota. Di minggu sedario dak pula pagajamoku bijamito. Perjulu tadda isi ro dibata. Napaduahun tadda pabahenan di bata lumobima pabahenanna marhiti Kristusi Johannes tulu saplon ai songonon holong nerohan di bata di purtibon pola do anakna na seseri dilehot tuhita asa madua hita alani tahamunatihom mai daktar garar hita marhiti kapilian nata pasahat hamunatihon nata pasahat tetapi itu bisa kita balas dengan berbakti memuji Tuhan dengan sungguh-sungguh baik di gereja ini, baik di rumah masing-masing. Tetaplah berdua memuji Tuhan. Amin. Martang yang mahina. Ali Tuhan di minggu sedarion marsaringar hatam pengotok kami. Asa hupuji kami ho Tuhan di ganup partikian. Mulu ditiki mamora marlas ni roha kami. Lam serep kami Tuhan pasahaton hamulateo ni roha nami memuji pasangapoguarmo. Uju ditiki merpugus sami jupang parsahidon tok Tuhan dang lupa kami pasato diri nami ay ditikina na pogosi buiro mamora molodung sapalaho mamasu-masu dangarong na mga bati Tuhan diakka dalan ningulu nami kanu marsada alani Tuhan pos roha nami sudina huriam ruasmi akabepi badung barat pasu-pasu nga Tuhan asa toktong manada isi doho Tuhan di bagasang ulu nami manada pabahenammo natakas mangrupi madongani kami lumuyma di zaman manang di situasi sulit di tonga-tonga ni pandemi COVID-19 siyon pos dorohan nami Tuhan balgado huasom jalamar huaso roho siyan narubi sahat politikyon pasu-pasu masalu naruas ni huriam di tonga ni bagas ganup asanggit Tuhan sudia kapar sobaon perminggun nami marsidutu kami Tuhan unang adong nasi paula-ula jala taride may marhitiak kapilian nami persobonon nami hamolation nami Tuhan babuan naong diramoti ho kami dinasataw bulunon naing salpuhon nami Tuhan tu taon na baru na naing sipasahatommu dangalan ni gugu dangalan ni pabahenan nami holan alani asil rohamdo atong sahat di homa daing nagtot dinami upuji hupasang apami o karmo di bagasan Jesus Kristus Tuhan nami amen. Di bagasan roha mandok moliate tamasaha mapiliat marede mahita Thank you.
ita martangyang mahita. Aliri bata amanami na di banua gijang, hodo harorwani sa luhut sileho-leho na denggan, doho na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hutus di julom, pasu-pasu may jala ramoti asa hu parhasya kami pilihanon, pati bulok karajommu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam utadahami burang ni silihol-lihom mitu hami, asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Manami nari banua gijang, say pinorbadia ma gowarmu, say roma harajommu, say sau ma lomone roham di banua tonggon sokon na di banua gijang, lehon matuhami sedarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songo panesanami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami to gihon tu pangujunan, palua mahamisian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de matamaho, di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor homa damena tutodim, amin. Shalom, selamat hari Minggu, mari kita saluna.